How to say wet in Thai? Wet in Thai is เปียก เปียก Start with the first consonant ปะปอปา ear vowel and กกอไก่ final consonant ปอเอียกอเปียก Can you repeat after me please เปียก Very good เปียก mean to be wet or wet as verb. Let's make the sentence by this word เพื่อนเปียกฝน เพื่อนเปียกฝน It means friend is wet in the rain or เสื้อผ้าเปียก เสื้อผ้าเปียก It means the clothes is wet. If you like this podcast or want to know more, please feel free to contact our school, Thai Kids Academy.